Insung Maicham, December tarik 18. A thupi: A phalam gen. Changtel: Thupilte bung 12, chang 14. Min a kam thiam man kinêk intin, a khutsep gim man chu piak hi'n a. India gam President lui APJ Abdul Kalam khan, bangziakin a hem India gam thutak thezâktu mediate'n hin a se lam ah kipâkpi ma mau, i phatnateu gen senlo a um ahi lam. India gam hi a lopi talo ahi, ti a gen hi dik ma ma in a. Thil i gen tak leh a phalam sâng in a se lam zawk i gen nuam zaw in a kilang a. Thugentute hin i gitlo zia leh khawvel siat tâk zia a gen nasa sek ma mau a. Mi pha leh fel, ginum ma ma tamtak a um a, mi fel lo sâng in tam le a tam zawi. Zia gual mite leh a thilbawl phatteu chu gen tam a poimaw khop mai a. Gitlo chungchâng gen sâng in thilpha leh doi um i mu leh hiatte haw gen tam leu hin i lungthim kaihuai dik zaw ngei dingin ginchâk a um hi. Thil phalo leh fellote sêl gûk ding tina hilo in, mi fel leh pha um talo ahiu em ti thei mai ding, a ti thei mai ding ua thil gente hin ga pha a sua dik puai. Pathian thilbawl theina sâng ah Setan thilbawl thei zia leh a hat zia gen sek maite hinle thagau lam hinkhua a chawm pua, naupang leh ginna lam ah hatlote vang chun Setan hi hat zaw hial ah hiat khâk ding uh a la um khop mai hi. Thil mu kibang chet hile i gen dan a danglam sek ahi. A phalam a thil thiltu chun a phatna lai a gendok sek a, a thim lamkai a thil thiltu chun a beidon um zia leh a haksat zia a gendok sek hi. Mitin in a phatna laite, fellona leh titlona laite i nei a, midang chungchâng i gen inle a phatna leh felnate hi gen ham ham leu hin, zia chun i kipumkhatsak a, hatna le ei pe sek ahi.